Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki natirimanite na atongeria nkuruki ya 10,000 ba kuma kauntine cia Embu, Meru na Tharaka Nithi, na aria bekite gikaro kia mucemanio juju nja kwawe Irunduni, kauntine ya Tharaka Nithi. Kindiki nekirite mawira ne nkabo ja rutere ruru rwa kirima, aria augite kinya bagatigira kaunti iu itigutigwa nyuma kiwiti na mbere, akiuga bakathingatira gwa akui na gutigira ni kwigwatira mirandi iria yari ikinya ntere iu. Nongerete na kumeneria aregani bao ba gisiasa, akiuga ngaukano na uge bwa anthu bao ati gutina mbecha cia mirandi, mbecha iji irio na ikaguna kona cionthe cia Kenya na mirandi ya witi na mbere. Paul Kabithi no wina ripoti iji. Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki akiariria atongoria mwanya mwanya kuma kiri kaunti ya Embu, ya Meru na ya Tharaka Nithi muciini gwake muthenya gwe nthi. Atheretie ati thirikari tayari nitengete mbeca kathumba cia kwenderithia mirandi ira nkuruki yatiganirwe nuntu bwa itumi mwanya mwanya. We have enough money for electricity. I know some places kama hapa Tharaka connectivity iko chini, but also the other constituencies in this region, Mbeere areas, connectivity is also down. I think some parts of Lower Imenti, some parts of Igembe, Tigania, we have disparities in connectivity, even Buuri. We have enough money and we are going to connect as many homes and schools and institutions with power in the next 2 years. Rikia kiuria atongoria kiri kaunti ino kuruta ngugi bena urumwe na nkuruki kwibaibaniria na siasa cia mapema. Tharaka Nithi, Embu, Meru, mutakuwa katikati ya hiyo mipango. I want to ask you to work together with your leaders. Na msiwe na migawanyiko, sijui hii ni county assembly devolved, hii ni national government. Hiyo mambo, migawanyiko haina maana. I want us to have a coalition for development. Tufanye coalition ya development. Kuna watu wameanza kufanya coalition ya siasa. As we are not available for political coalitions, but any person who supports the transformation and the development of Kenya is welcome to join us for the moment. When the time comes to make coalitions for politics, we will do ours when the time is ripe. Mimi naomba tushirikiane, tusiwe na migawanyiko. I know kuna waheshimiwa hapa, muko kwa viti, mutapingwa. Na wale labda watawapinga, mumewaita wakuje hapa. Wengine wenu MCAs, mutapinga MPs. Si ni kweli? MPs wengine wetu watapinga maseneta, watapinga magavana. But I want to request you, for the time being, let's just be patient. Tusukume hii maneno ya maendeleo just for about a year. After that, the second year, huko mbele, we can now do our camps and disagree politically if we must, agree with those we need to agree with. Kiri bara nabo bendere gukoria thirikari kagita karia bakurutira mugongo ngugi. Wanakuja huku watu waheshimu wananchi, waheshimu viongozi. Hata sisi tunaheshimu viongozi, we have no problem. Lakini mambo ya uchokozi na mambo ya bure na matusi hatutaki. Na wakikanyanga live wire watachomeka mbaya sana. Yes, they will be burnt beyond recognition. I'm telling you. Unajua, hawa watu hawatujui. They don't know us. Hawajui sisi kabisa. Wanasikianga tu maneno huko, story, nini, mtandao, Facebook, Twitter, TikTok. They don't know us. Eh? Ripotera Weru TV kuma Irunduni wadini ya Mukothima Tharaka North, Mbiti wa Paul Ogwa Kabithi.